Neongo kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke manako ai ke share ʻetau channel pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ʻi he fakakaukau pē ko ē pe ʻoku ʻi fē koā hotau ʻOtua ʻo ka hoko mai ʻa e faingataʻa pe kovi. Tau fili kapau ʻoku hokohoko e faingataʻa pe kovi ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ka ko e fakafilosofia, ʻa ia ʻoku nau pehē, kapau ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua māfimafi, ka ʻoku hoko e kovi ia, meʻa ní naʻa ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe hono māfimafi ʻo ne taʻofi e kovi. Pea kapau ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻofa, kae hoko e kovi, naʻa ʻoku ʻikai koā ke māfimafi hotau ʻOtua ʻatautolu ke ne taʻofi, koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ke ne lava taʻofi e kovi. Ka ʻoku ʻikai ke lava e filosofia ia ʻo tali e fehuʻi ko ē ʻoku pehē, kapau ʻoku ʻofa hotau ʻOtua pea kapau ʻoku māfimafi he taimi tatau, ʻofa mo māfimafi, meʻa ní ʻikai ke lava ʻi hono māfimafi ke ne hanga ʻi heʻene ʻofa ʻo tuku ʻa e kovi ke hoko ia ko e maʻuʻanga ia ʻo ha lelei maʻa e toʻutangata. He ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fehuʻi ia. Kapau ko hotau ʻOtua ʻofa pea māfimafi, ʻoku tau sio tautolu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, malava he ʻOtua ia ʻi heʻene ʻofa mo ʻene māfimafi ke ne tukuange e kovi ke hoko ki hono, ke ne tuku hono ʻAlo ke lave ki ai e kovi mo e faingataʻa. Pea tupu ai ha fakamoʻui ia. So ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ʻe he filōsefa, he ko ʻenau haʻu nautolu ʻo fehuʻi, fangata pē ki hē, fangata pē ki hē. Ka ʻoku lava he ʻOtua ʻi hono māfimafi ke ne meʻangāueʻaki ʻene ʻofa ke tukuange ʻa e kovi ke hoko ki heʻene moʻui ʻa hotau ʻOtua, hoko ki hono ʻAlo. Pea ngāueʻaki hono māfimafi ʻona ʻa e kovi naʻe hoko ki hono ʻAlo ko ha koto fakamoʻui. ʻA ia ko e ʻuhinga pē, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ko e tali ʻo e ngaahi fehuʻi fakapoto ʻa e filosofia kuo ʻosi tali pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakaʻamu ke u lave ki he ongo meʻa pē ko eni ʻe ua. Ko e ʻuluaki, mahino leva kiate kitautolu ia, tā ko e faʻahinga fehuʻi ko eni ʻoku fai he filosofia ko e fehuʻi ia ʻa e taʻepoto. Ngali fakapoto pē ka ko e fehuʻi ia ʻoku fai he taʻepoto. Manatuʻi ko Siope foki e tangata naʻe hoko ki ai e kovi. ʻA ia ʻoku tatau ʻa Siope, Tēvita mo Siosifa. Ko e kau tangata ia naʻe hoko ki ai e kovi, ka naʻe ʻikai ke tuha kinautolu ke hoko ki ai e kovi. Siosifa, tukuakiʻi halaʻi, ngāue pōpula. Ko Tēvita, naʻe hanga he loto kovi ʻa Saula kiate ia ki heʻene toʻa, tuli taupau ai ke tāmateʻi. Ko Siope, naʻe haʻu ʻa Sētane ia ʻo ʻahiʻahi, talaange he ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ʻoku lotu ʻa Siope koeʻuhi ko ʻene ʻoange ki ai e koloa. Toʻo e koloa, ʻikai toe lotu ʻa Siope kiate koe. Pea mo Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻilo ai ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ia, ko e moʻua mamahi ʻa e māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hanga ʻe Siope ʻo fakahinohino kitautolu, ko e faʻahinga fakafehuʻi ko eni pē, ʻoku ʻi fē e ʻOtua he hoko e faingataʻa mo e hoko e kovi. Meʻa ní ʻoku ʻikai ke māfimafi ia, meʻa ní ʻoku ʻikai ke ʻofa ia, ke ne hanga heʻene ʻofa ʻo taʻofi ʻaki hono māfimafi e hoko e kovi. Folofola e ʻOtua kia Siope, ko e fehuʻi ia ʻa e taʻepoto. Fanongo, ko e tali eni ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Siope, Siope vahe 38. Toki tali ʻa Sihova kia Siope mei he loto taufa. Sio, ʻoku hāʻele mai e ʻOtua he fuʻu loto taufa. ʻOku ʻikai ke lava he filosofia fakakaukau. ʻOku lava e ʻOtua ke hāʻele mai he fuʻu loto taufa, hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai heʻetau polokalama kimuʻa atu. Nau pehē pē nautolu ʻoku tuʻu e ʻOtua ʻi tuʻa kae hoko mai e kovi. ʻIkai, ʻoku lava e ʻOtua ia ʻi hono māfimafi ke hāʻele mai he fuʻu loto taufa, pea lava ke folofola mai he fuʻu loto taufa. Sio, ʻo ne folofola kia Siope, ko hai tū ena ʻoku ʻai ke hā fakaʻuliʻuli lātai ʻa e tuʻutuʻuni ʻaki ʻene ngaahi lea taʻepoto. ʻA ia ko e ngaahi lea ʻa Siope naʻe pehē, Siope, meʻa ní, hanga he ʻOtua ʻo tauheleʻi ia. Ko hai ʻoku ne fai ʻaki ʻene taʻepoto? Hū ke moʻa ho vala hangē ha toʻa, kau fehuʻi koe ka ke hinoʻi ia. Naʻa ke ʻi fē he tanupou ʻo māmani? Tala mai. ʻO kapau ʻoku ke lava ke fakamahino, pea hoko atu e foʻi fehuʻi. Mahalo ko e foʻi fehuʻi 70 tupu. Naʻa ke ʻi fē, taimi naʻa ku tukuange e tahi, naʻa ke ʻi fē, fokotuʻu e fetuʻu, naʻa ke ʻi fē, naʻa ke ʻi fē, ʻoku ke tokangaʻi e ʻasi kaivao. He ko e fehuʻi ia ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ne tokangaʻi e meʻa kotoa pē. Ko e fehuʻi ia ʻa e poto ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ne pukepuke ʻaki hono poto, ʻa e fakamaʻumaʻuluta ʻaki hono poto, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ngāue he ʻunivēsi. Ko e vale pē ʻoku ne toe ʻeke, ʻoku ʻi fē e ʻOtua he hoko e faingataʻa ko eni? ʻOku folofola mai e ʻOtua he loto faingataʻa. ʻOku fononga mai e ʻOtua he loto faingataʻa. Ka Ko e taʻepoto pē, ʻo ne pehē, ʻō, ko e ʻOtua ia. Hangē ia kiate ia, tokua ka hoko ha kovi, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻOtua ia. Ko e poto ne ʻilo, ka hoko ha kovi, ʻoku hāʻele mai e ʻOtua he fuʻu loto taufa. Pea ko hono fakaʻosi leva, talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ko e finangalo e ʻOtua ʻi he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko he moʻui ke tau fakatomala. ʻE haʻu ha tuʻunga meʻa ko Luke vahe 13 eni, ʻo nau ongoongoa kia Sīsū e kau Kāleli ʻe niʻihi, ʻa ia naʻe filingi ʻaki honau toto ʻe Pailato fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, mou mahalo koā ne angahala ange e kau Kāleli ko ia he kakai Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tala atu naʻe ʻikai, kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ʻetau fakakaukau ʻatautolu ko eni ko ē, ʻikai ke hoko e faingataʻa ʻo pau pē ko e kovi naʻe hoko, hangē ko e fakakaukau ko ē e ngaahi kaumeʻa Siope, kia Siope. Pau pē naʻe kovi naʻa ke fai Siope, ko e ʻuhinga ʻoku hoko e fuʻu faingataʻa kiate koe. Hanga ʻe Sīsū ʻe hono fakahinohino, ka hoko ha faingataʻa, ka hokohoko e faingataʻa ki hoʻo moʻui pea tau sio ki ai tautolu ko eni ʻoku ʻikai ke hoko e faingataʻa. Tatau pē ʻa koe ʻoku hoko e faingataʻa mo kimautolu ko eni ʻoku ʻikai ke hoko e faingataʻa. Taau ke tau fakatomala, he te tau ʻauha pehē kotoa pē. Ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko, manatuʻi ko hotau ʻOtua tautolu ko e ʻOtua ʻoku fakamaau totonu. Ka ʻoku meesi ia kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lava fai e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga pē ʻoku ke lava fanongo mai ki he polokalama ko eni, lava pē he ʻOtua ia, mo e mōmeniti pē ke taʻofi. ʻIkai te u toe lava lea, ʻikai te ke toe lava fanongo mai. ʻOku malava tautolu. Ka ko ʻene tukuange ko eni ke tau lava felongoaki. Ko ʻene meesi ia hotau ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ka hoko leva ha kovi, taau mo kitautolu ke tau lāunga. Taau mo kitautolu ke tau fai fehuʻi ʻa e taʻepoto pē, pe ʻoku ʻi fē koā e ʻOtua ia, hoko e ngaahi faingataʻa, taʻetokanga e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua kia Siope, naʻa ke ʻi fē koe? Naʻa ke ʻi fē koe he taimi naʻa ku fai ai e ʻū meʻa ko ē? Naʻa ke ʻi fē? ʻOku ke tokangaʻi e ʻasikaivao, ʻoku ke tokangaʻi e lēveni, ʻoku ke ʻilo e sitoaki mo e ʻositalesi, ʻa e kehekehe anga e manupuna ko ē ʻoku ne fakatō ē pea tāmoloki hono fua, ko e manupuna ko ē ʻoku ʻange ke maʻu kapakau, ka puna atu, fakailifia. Naʻa ke ʻi fē koe? Ko koe ʻoku ke fai e ngaahi meʻa ko ē, sio ko e fehuʻi ʻa e taʻepoto. Ko e ʻuhi ko e taʻepoto, ko ʻetau taʻepoto pē ʻoku tau pehē ai, tokua ʻoku taʻetokanga e ʻOtua ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa. Kapau te ke poto, kapau te ke ʻilo ʻa e moʻoni ʻo e ʻOtua, he ʻikai te ke fai koe e fehuʻi ko ē ʻa e filōsefa. Te ke fakatōmapeʻe koe ʻa e ʻOtua, kole fakamolemole mo kole ke maʻu ha loto fakatomala. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ʻoku lahi ʻene meesi ke fakafoki ʻaki kitautolu he naʻa mo e ngaahi faingataʻa ʻoku ngāueʻaki. Tokoni mai. Fakafoki mo kimautolu kiate koe ʻo maʻu ha loto fakatomala. ʻI he meʻa kotoa pē ke mau foki pē kiate koe ʻEiki, ʻo mau tali angavaivai hoʻo folofola, fai mei homau Fakamoʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Meʻa.